Diolch is Mr. Jamie, tá mé fithe bliain díos agus is mé ceannach mé. Is as Washington DC mé ach tá mé imahony in Toronto anis. I Washington bhí mé imahony I dachra stór imam na carrach le ma hismahori Susan agus Richard. Anseo I Toronto tá mé imahony in árasan I lár na carrach. Tá seomar cuddalta bháin an agus fuinneaga móra, tá sé an das. Níl mé posta agus níl pastí be agam, tá mé imachóní ménar ach tá mé an sasta. Tá mé imachóní in Toronto mar téim gotí an ollscoil an. Tá sé mar rangana ag 10 de luin agus déirdín, agus ag 11 de mort agus de cédín. Airiam timpeall a thucht a chlog maidin gachla agus bíam bricfasta agam timpeall a lethra tar éis a thucht. Bíam granach nó tosta le subh agam de ghana ach bíam ibatha agam uaireanta. Ansin, fágam an tarsan idir a ní agus a cethra tar éis a ní. Bíon sus agam idir a dóiag agus a dó gachla. Bíon lón agam an sin. Bíon ceapara agus turthaí agam de ghana is bráliam ula. Fagam an ollscoil idir a 6 agus a 7 tróna. Siúla mhália go minic ach fáim an bus ó am go ham. Bíon dinnear agam timpeall a lethra tar éis a 7. Bíon rís, pasta, salad nó anrá agam ach is fáiliom pasta mar is bráliom é. Ní bhíon fiol agam riamh, gom leis scéal. Ní bhíon fiol agam riamh mar is glasránach mé. Tar éis dinnear déanam oberwalia agus téamachala idir a 11 agus méaníthe. De hína ligam muiscí is bráliom a bheith a léamh ag éisteach le ceol agus a feiceant hacha air. Is máliom a bheith a feiceant telefís, an telefís go leis scéal ach is fáiliom a bheith a feiceant Netflix. Is bráliom Stranger Things. Iha de hína téim gotí an tacht torne le mo chóirde uaireanta, ólam fion, ní ólam beor riamh, mar is fuailiom beor. De Saturn agus de dúna, déanam oberwalia, téim gotí an Sportland, agus bíam ag obair de ghana, ach is máliom dul a siopa dóireach nó dul gotí an Victorland le mo chóirde uaireanta. Tá sé go das buaile leat, slán go fóil.